Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farradha alaina siyama Ramadan wa ghairaha minal arkanil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dawil kiram. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uléh Allah nyang ka geupanyang umu tanyoe, geupeusihat badan, hingga ka trok malam nyoe, malam phon buleuen Ramadhan. Rahmat dan seujahteura seulalu geukirém uléh Allah keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Pertama-tama, kemuliaan daripada kamoe kepada seluruh jamaah tarawih pada malam nyoe, malam nyang pertama Ramadhan. Keubeutulan geutanyoe malam nyoe phon puasa ditamong 1 Ramadhan, memang kali nyoe, nyoe langsong leumah buleuen di ureuëng nyang kalon bak Panté Lhoknga. Ha, nyoe langsong leumah buleuen geutanyoe di Aceh. Ha, maka jatuh 1 Ramadhan geutanyoe malam nyoe, yaitu malam Kamis. Keumudian dalam hal nyan, geutanyoe deungon ka tatamong buleuen puasa, buleuen Ramadhan, geutanyoe wajéb bak tieb-tieb malam geutanyoe taniet puasa Ramadhan. Deungon lafai jih nyang tanyoe niet, "Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hadhis sanati lillahi ta'ala." Nah, meunyoe basa geutanyoe takheun, saja lôn puasa singoh uroe daripada meununaikan fardhu buleuen Ramadhan lam thon nyoe kareuna Allah Ta'ala. Nyan niet nyang leungkap geutanyoe. Ha, lôn puasa singoh uroe daripada meununaikan fardhu buleuen Ramadhan lam thon nyoe kareuna Allah Ta'ala. Teuma geutanyoe niet lôn puasa. Peue seubeuna jih makna puasa? Ha, toh nyang geukheun puasa. Jadi makna puasa meunahan diri dari makan, meunahan diri dari minum, meunahan diri dari jimak, meunahan diri daripada tuntut mengeluarkan mani, dan meunahan diri daripada tuntut muntah. Nyoe makna puasa. Jadi makna saja lôn puasa singoh uroe, nyoe keuh nyoe. Nyoe puasa 'et nan mantong, nyoe puasa ureuëng awam. Ha, meunyoe seukadar geutanyoe tapuasa, tatheun deuk, tatheun grah, tatheun jimak, tatheun tuntut mengeluarkan mani. Nyoe peuteubiet mani ka lewat jimak. Jimak nyoe walaupun hana teubiet mani, bateue puasa. Ya, jimak memasukkan geukheun kemaluan geutanyoe, khasyafah geutanyoe dalam parot ureuëng inong, ataupun dalam dubur. Ha, nyan teumasok, ha, nyan jimak. Jadi, meunahan tan jimak, meunahankan peuteubiet mani. Kon lewat jimak. Ha, peuteubiet mani mat-mat ngon jaroe, boh jaroe droe, boh jaroe ureueng inong, nyoe geuteugah bak buleuen Ramadhan, meunyoe jiteubiet gara-gara nyan bateue puasa. Dan meunan cit meunahankan tuntut muntah. Muntah culok-culok lam babah, beujitem muntah meuleuok geutanyoe, nyoe payah thon. Ha, nyan diri muntah bunoe tasengaja muntah, nyoe bateue puasa. Hana si muntah tanyoe puseng ataupun mumang duek moto. Ha, mumang taduek peusawat. Nyoe tasengaja muntah. Ha, culok-culok lam babah jeuet muntah. Mulai dari teubiet fajar hingga lôb mata uroe, nyan makna puasa. Jadi nyan keuh, ha, nyang tanyoe mulai singoh phon. Jadi makna saja lôn puasa, nyoe keuh saja lôn thon deuk, bèk pajoh bu, tathon grah, bèk tajieb ie, tathon jimak, bèk toe ngon ureueng inong, tathon peuteubiet mani, walaupun deungon jaroe droe jaroe ureueng inong, dan tathon tuntut muntah. Mulai dari teubiet fajar singoh hingga lôb mata uroe. Ban ka jilôb mata uroe, ka abéh ata meunahan-nahan bunoe. Adak tathon that, ka ilôb mata uroe han tapajoh bu, geutanyoe ka teubuka. Ha, han tapajoh bu, ayok wék mata tanyoe, han tapajoh bu, han tajieb ie, thon siat teuk, batat bèk tapajoh, ka teubuka. Batat bèk tapajoh, pahala thon teuk hana lé. Asai ka trok ilôb mata uroe ka teubuka. Ya, jadi ka teubuka tanyoe walaupun hana tapajoh sapeue. Jadi hana paedah lé, geutanyoe tathon teuk, hana pajoh-pajoh lé sampai insya, hana pahala lé. Ya, asai ka ilôb mata uroe ka teubuka. Boh na tapajoh bu, boh hana ka teubuka. Oleh karena ka teubuka, bila tabuka puasa deungon jimak ureueng inong, hana peue lé. Ka teubuka. Ha, ka trok watèe nyan ka teubuka. Berarti hana geukheun lé tanyoe peupasét puasa ngon jimak. Ha, maka jeuet kadang keuneuk buka puasa ngon nyan, hana pajoh bu ilèe. Ha, ka ilôb mata uroe ngon nyan. Ha, pokok jih ata ka ilôb, geutanyoe ka teubuka. Nyoe keuh meunahan ata limong peue bunoe. Ha, tathon deuk, thon grah, tathon jimak, tathon peuteubiet mani, dan tathon tuntut muntah. Mulai dari teubiet fajar hingga lôb mata uroe. Malam ka jeuet teuma. Ha, malam ka jeuet pajoh bu, ka jeuet jieb ie, ya. Ka jeuet jimak, ha, ka jeuet peuteubiet mani. Pi peuteubiet mani deungon jaroe nyang haleue. Bèk ngon jaroe droe dan bèk jaroe gob, nyan hareuem cit. Ngon jaroe ureueng inong droe. Ha, nanti ka malam. Dan kadang ka meuleuok-leuok tanyoe culok lam babah jeuet muntah. Le that tapajoh, keuneuk boh ladôm, culok-culok lam babah, jeuet ulèe ladôm, malam hana peue lé. Ha, ka malam, ha, hana peue lé. Nyoe keuh makna puasa. Tapi meunyoe 'et nan mantong, nyan puasa ureueng awam. Meunyoe 'et ata limong peue mantong tathon, nyan puasa ureueng awam. Oleh karena demikian, patut that-that geutanyoe ureueng mukmin watèe trok buleuen Ramadhan, tahoreumat buleuen Ramadhan. Dan geutanyoe tapeulihara daripada buet-buet mungkar. Jadi, bèk 'et thon ata bunoe mantong. Ha, teumasok takheun upat-upat gob bèk. Ma watèe laén peue jeuet, laén han jeuet cit. Pi buleuen Ramadhan that geutham lom. Kareuna tanyoe dalam puasa nyoe tiep detik lam ibadat. Ha, tanyoe thon, ka taniet watèe saho, meunan di teubiet fajar hingga jilôb mata uroe, nyoe ka lam ibadat geutanyoe. Walaupun hana takeureuja sapeue, ka lam ibadat. Oleh karena tiep detik lam ibadat geutanyoe, Maka nyoe brat that. Geuteugah tanyoe buet-buet mungkar watée buleuen Ramadhan. Ha, kon makna jih watée laén jeuet teukeureuja. Kon nyan makna jih. Brat that watée trok buleuen Ramadhan. Nyan bék meuupat geutanyoe, bék tameusulet, ha, dan bék tapoh gob, ha, dan macam-macam nyang buet larang that geutuntot lam puasa. Di sampéng nyan, lam Ramadhan geutanyoe puasa, berbimbang deungon taat. Baik seumbahyang, seumbahyang sunat-sunat keudroe geutanyoe, baik tasbeh, baik zikir-zikir, baik geutanyoe baca Quran. Ya, nyoe kiban cara buleuen Ramadhan, tiep malam tanyoe, tiep uroe tiep malam, meunyoe hai le that beuna tujoh. Ha, 30 malam, tiga tamat. Nyoe meunyoe hai that. Imam Syafi'i dalam buleuen Ramadhan geukhatam Quran 60 geutamat. Imam Syafi'i lam seumbahyang teuka teuk. Lam seumbahyang. Ha, kiban ibadah gobnyan. Lam buleuen Ramadhan 60 geutamat, lam seumbahyang teuka teuk. Geutanyoe dak i luwa seumbahyang, meutujoh bak tabeuet meukarat. Nyan tabeuet tujoh lop lé ôn keu, padub ôn teuk, padub ôn teuk trok bajôh. Di meunan. Nyang mantong dua ôn takheun mantong ka, lop lé padub ôn teuk, padub ôn teuk. Nyan untuk na tujoh tiep uroe ka, nyan dum beuron bak tanyoe. Beu-o bak geutanyoe, bak ibadat. Ha, takalon ureuëng-ureuëng awai, demikian ibadat gobnyan. Maka kareuna nyoe keuh taisi tanyoe buleuen Ramadhan bunoe, bék sekadar ata limong peue bunoe tatheun tanyoe. Ya, bimbang ngon taat-taat, seulaweuet keu Rasulullah, seumayang-seumayang sunat, tasbeh, zikir, ha, dan tabeuet-tabeuet Quran, ha, nyoe paleng le keuleubihan buleuen Ramadhan. Buleuen nyoe cit buleuen beureukat. Buleuen nyoe buleuen geuteurimong doa, dan buleuen nyoe geupeuluah raseuki lé Allah. Ha, hana peue yo tuan Ramadhan geutanyoe, buleuen luwah that rahmat dan luwah that raseuki nyang geubri uleh Allah geutanyoe bak buleuen Ramadhan. Ha, maka peurtama-tama, bék tuwoe-tuwoe geutanyoe dalam geutanyoe niet tiep-tiep malam. Ha, meunyoe mazhab Imam Syafi'i, payah niet tiep-tiep malam. Ha, meunyoe tuwoe niet, ka payah qada. Ha, mazhab Imam Syafi'i, tiep-tiep malam. Jadi bék tuwoe-tuwoe, asa ka ilôb, ha, malam buleuen Ramadhan, ka jeuet niet laju. Ha, memang jatah niet takalon beumeusigoe ngon buet. Ha, jatah niet. Pajan sigoe ngon buet, beumeusigoe deungon teubiet fajar. Tapi kareuna hai talom, hai tajaga pajan watée teubiet fajar. Bahkan meunyoe tapeusigoe-sigoe teubiet fajar, han sah niet tanyoe. Tinggai ujong niet i luwa. Han sah. Tapeusigoe pajan teubiet fajar, watée han taniet, han sah niet. Tinggai ujong i luwa. Maka geupeuboleh geutanyoe, geupeumudah bak geutanyoe, jeuet niet puasa Ramadhan, adak hana sigoe ngon buet. Ka mugreb malam singoh, ka jeuet niet ju keu malam singoh. Ya, malam nyoe inoe ju jeuet niet tanyoe. Hana meucéh beusigoe-sigoe ngon teubiet fajar. Jatah droe inan. Ata makna niet peue? Kasad sesuatu beumeusigoe ngon buet. Mantong buet puasa mulai teubiet fajar. Tapi geupeumudah bak geutanyoe, bahkan taniet han sah. Ya, beudôh teualong teubiet fajar, han sah. Meunyoe musim meunan kon cukôp brat geutanyoe, keunong meusti ujeuen lom, bak leumah fajar. Ha, geupeumudah bak geutanyoe, inoe ju ka jeuet niet. Ha, bék tuwoe-tuwoe niet tiep-tiep malam, ha, meunyoe han taniet watée malam, ka han sah puasa. Meupeue cit geutanyoe, ha, dalam puasa, bék sekadar nyang tatheun ata bunoe mantong. Ha, tatheun daripada buet-buet laén, buet mungkar, ha, meu-upat, meutulet dan macam-macam. Dan meunan cit tabuka puasa, tamita beuharta nyang beutôi-beutôi ata haleue. Ha, beutôi-beutôi tanyoe tabuka puasa ata haleue, ngon alat buka puasa. Ha, rugoe tanyoe ka tatheun deuh, ban tabuka, ka ngon ata hareuem. Ha, di nyoe mandum nyoe hana meuteumé geutanyoe dalam keuleubihan bak puasa Ramadhan. Ha, bahkan bak tateupeue puasa nyoe, nyoe teumasok ibadat nyang paleng mulia. Ha, sehingga oleh Nabi Musa, geumunajat ngon Tuhan. Geumunajat geukheun, "Ilahi, hai Tuhan lôn, hal akramta ahadan misla ma akramtani?" Na, ya Allah, neupeumulia sidroe-droe ureuëng lagée neupeumulia lôn? Mapeue peumulia lé Allah Nabi Musa? "Haitsu asma'tani kalamaka." Seukira-kira ka droen peudeungoe bak lôn kalam droen. Jadi Nabi Musa langsong geudeungoe kalam Tuhan. Nah, sebagaimana dalam ayat geukheun, "Wa kallamallahu Musa taklima." Jadi Allah ka meukalam deungon Musa seukeubiet-keubiet kalam. Nah, sikeubiet ka meukalam, maka geudeungoe langsong, geubuka hijab bacut lé Allah, geudeungoe kalam Allah lé Musa. Na neupeumulia, ya Allah, ureuëng laén lagée peumulia lôn? Ka neupeudeungoe kalam droen bak lôn. Geukheun lé Tuhan, "Hai Musa, seusunggoh bagi lôn na hamba-hamba nyang akan lôn peulahé hamba nyan bak akhé zamon. Lalu lôn peumulia hamba nyan ngon buleuen Ramadhan." Ha, geujok buleuen Ramadhan dan deungon puasa Ramadhan. Kon buleuen mantong. Ha, buleuen Ramadhan, lalu puasa Ramadhan. "Wa ana," kheun Tuhan, "akunu aqrabu ilaihim minka." Lôn, kheun Tuhan, leubeh toe keupada mereka keutimbang deungon gata. Walaupun gata tadeungoe kalam lôn, lôn meukalam gata, "Fa inni kallamtuka wa baini wa bainaka sab'una alfa hijab." Nyang geukheun lôn, watée lôn meukalam ngon gata, antara lôn antara gata 70.000 boh padok. Ha, sab'una alfi hijab, 70.000 boh padok. Maka geudeungoe kalam mantong, tapi zat Tuhan hana leumah. Tapi keumudian kheun Tuhan, "Fa idza shamat ummati Muhammad." Apabila ka geupuasa lé umat-umat Muhammad, dan wabyaddat syifahuhum, ka putéh bibi. Bak tatheun deuk, tatheun grah, pucat geutanyoe, ibi tho keudeh. Wasfarrat alwanuhum, dan ka kuneng warna, pucat galak. Nah, bak tatheun deuk cok uroe nyang ka teupot nyang leubeh-leubeh meutingkong, lawét nyoe, umban teupot, ai meuleuh takheun lé, ka pucat. Nyan kheun Tuhan, "Arfa'u tilkal hujub waqtal iftar." Lôn buka, kheun Tuhan, hijab-hijab nyang 70.000 boh bunoe nyang teupadok ngon gata bak watée berbuka puasa. Ha, nyoe dum walaupun hana leumah deungon Allah Taala, rupanya hijab-hijab bunoe teupleuh bandum, teubuka bandum watée geutanyoe buka puasa. Ya Musa, tuba liman atasya kabduhu wa ja'a batnuhu fi Ramadan. Bahagia that-that, kheun Tuhan. Hai Musa, ureuëng nyang ka grah jantong, rupanya até-até tho keudeh. Wa ja'a batnuh, pruet deuk keudeh bak buleuen Ramadhan. Fala ujazi bihim duna liqa'i. Hana lôn balah keu awaknyan keucuali nyang na meurumpok ngon lôn teungoh uroe kiamat. Bahkan donya akan peugah padok-padok teupleuh bandum, walaupun hana leumah Allah Taala. Ha, nyoe dum keuleubihan puasa Ramadhan. Pi bék seukadar theun limong boh bunoe. Ha, jaga that bak Ramadhan geutanyoe, bék seukadar geutanyoe theun ata limong peue bunoe, laén geutanyoe keureuja lagée biasa. Nyoe hana ideh meuteumé keuleubihan nyan. Ha, bahkan Nabi kheun bak hadis kudusi, ha, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illa ju' wal atash." Ha, padum na le, kheun Nabi, ureuëng puasa, tidak nibak puasa jih keucuali theun deuk theun grah mantong. Ka tatheun tameunoe, theun deuk, theun grah, theun jimak, theun teubiet mani, theun teuntok muntah. Pahala hana meuteumé, lantaran geutanyoe hana taisi watée-watée nyang mulia nyoe deungon ibadat-ibadat laén dan hana tapeujiôh daripada buet-buet mungkar. Maka kareuna nyoe kheueh nyan tapeulahara that, ha, kon muksid abéh Ramadhan takeureuja teuma. Ha, tiep bak buleuen Ramadhan that leupah geutuntot nyang lagée nyan. Keumudian geutanyoe malam nyoe, malam phon Ramadhan. Ha, nyoe malam phon Ramadhan, keuleubehan jih, ya, meunurot geupeugah lé Saidina Ali bin Abi Thalib, gobnyan kheun peue, "Su'ilan nabiyyu," na ureuëng tanyong bak Nabi daripada taraweh bak buleuen Ramadhan, peue keuleubehan jih. Ha, nyan Saidina Ali peugah bak Nabi geutanyong. Ha, peue keuleubehan ureuëng taraweh buleuen Ramadhan, Rasulullah? Geujaweueb lé Nabi, ya, ureuëng taraweh bak malam phon, "Yakhrujul mu'minu," teubiet ureuëng mukmin nyan nibak desya-desya gobnyan bak awai malam Ramadhan nyan taraweh, lagée uroe ban geulahé uléh mak. Ya, desya-desya ubit-bit nyan, ha. Desya-desya ubit-bit ngon keuleubehan taraweh malam nyoe ka geutampôh lé Allah lagée ban lahé bak mak. Nyan Nabi peugah. Ha, nyan bék pike-pike han trok. Allah kaya. Ha, kon han tanggôp Allah geujok meunan ka kaya. Ha, bék pike ma bacut khong. Ha, memang ibadat taraweh 20 rakaat. Malam phon nyoe mangat bacut geutanyoe. Nyoe malam teungoh meulai brat laju. Malam lusa brat-brat laju. Hingga akhé-akhé ka lagée iku-tikoh. Ha, brat, brat. Maka patôt pahala lagée nyoe geujok lé Allah. Ka geutampôh desya lagée uroe ban lahé bak mak. Teuma malam teungoh, malam nyang keudua Ramadhan, nyan ureuëng taraweh malam nyang keudua geupeuamphon desya keu gobnyan dan keudua mak gobnyan, meunyoe mandua mak gobnyan ureuëng mukmin. Meunyoe ureuëng bunoe kan teuh mukmin, meunyoe hana mukmin hana teuma taraweh ka. Nyoe mak, ha, kadang-kadang cit ka meuninggai, kadang kon ureuëng mukmin. Ha, meunyoe nyoe ureuëng mukmin bandua, deungon keuleubehan taraweh malam teungoh, ilée rupanya keu mak dan keu ayah geutanyoe. Ha, nyoe dum murah Allah Taala dalam geujok keuleubehan ibadat taraweh buleuen Ramadhan. Keumudian, ha, seudeukah ikhlas geutanyoe bak thon likot. Ya, seulama Ramadhan thon likot, ya, boh jumlah seudeukah ikhlas 100.741.000 ribée. Ha, 100.741.000 ribée seudeukah thon likot. Ha, ma lagée teupeugah untuk tacét musala. Ha, musala sekadar ka tacét dan sisa-sisa leubeh, ha, nyoe kamoe paké ho laén. Ha, meunan cit ikhlas seudeukah tanyoe bak Ramadhan nyoe, ma talakée bak Allah beujeuet untuk teuneubôh tanyoe nibak apui nuraka teungoh uroe akhirat. Keumudian dalam hal nyoe keuh, ha, geutanyoe dalam singoh akan tatamong lam puasa, ha, bék tuwoe-tuwoe nin dan teutab taisi geutanyoe ibadat-ibadat baik uroe baik malam deungon tatingkatkan ubudiah keu Allah. Ya, ada hai watée-watée laén tatingkatkan geutanyoe bak buleuen Ramadhan. Enoe keuh mantong. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.